Som chumrieb su ah lok lok srey nang prayamat teang ah che ti korop rop an. Nih che neti sokapheap nang paramien thmey thmey khnong sahakom Long Beach, Broad California. Yeang khnyom che bokkalak pracham samakom sahakom khmae dal hau kat che pisa angle tha UCC. Mien katayuh nang chumrieb chu nang paramien thmey thmey dal teak tong nang sokapheap santi sok nang avay vay dal yeang kat tha. Young cheer pachia chun kama de ru no ruthwakan no tigrong Long Beach, go cheer up nung yol. Young chap sai can be teeny pee donk nung with sapada, ru ad nyak nyop, ru rung vol ching ni, do young tams it hanaka da kat lang no knongs a hak kum. Ban top the knee, young kyum som and chain buckle of juicy sea, mok chum rib no porta mean, chun ah log net, som akun. ចា៎សូមជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នានាងខ្ញុំឈ្មោះទៀងភិរុនខ្ញុំជាបុគ្គលម្នាក់នៃកម្មវិធីសមាភិបសុខភាពនៃសហគមន៍ខ្មែរដែលហៅកាត់ថា UCC ចា៎ហើយនាងខ្ញុំបង្រៀនផ្នែកកម្មវិធីសុខុមាលភាពដែលហៅកាត់ថា CWP ខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយរយៈនេះនៅតែមានសុវត្ថិភាពនិងថែរក្សាសុខភាពទាំងអស់គ្នាចា៎ ហើយចំពោះថ្ងៃនេះខ្ញុំមានព័ត៌មានថ្មីៗស្ដីអំពីសុខភាពនិងសង្គមនៅទីក្រុងឡុងវិចផងយើងចា៎នេះជាសេចក្តីសង្ខេបចា៎ព័ត៌មានស្ដីអំពីថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងមានព័ត៌មានស្ដីអំពីទិន្នន័យមេរោគកូវីដ19ដែលយើងដកស្រង់ចេញពីគេហទំព័ររបស់ទីក្រុងឡុងវិចចា៎ហើយទី2យើងនឹងនិយាយអំពីព័ត៌មានអំពីការចាក់វ៉ាក់សាំងការពារកូវីដ19ដកស្រង់ចេញពីគេហទំព័ររបស់ CDC ហើយទី3តកតងជាមួយនឹងscan stimulus check ឬមួយក៏យើងអាចហៅកាត
នេះ គឺ ជា តនន័យ ចំនួន មេរោគ អ្នក ដែល គាត់ ឆ្លង អ្នក ដែល ឆ្លង មេរោគ COVID-19 នៅ ទី ក្រុង Longbeach ផង យើង ទាំង អស់ ចា ករណី អ្នក ឆ្លង មេរោគ COVID-19 នៅ ទី ក្រុង Longbeach យើង ទាំង អស់ ឥឡូវ នេះ មាន រហូត ទៅ ដល់ 49,045 អ្នក ហើយ ចា ហើយ ករណី អ្នក ដែល ជា សះស្បើយ មាន 42,464 អ្នក ករណី អ្នក ស្លាប់ ដោយ សារ មេរោគ COVID-19 មាន 705 អ្នក ចា អ្នក ទាំង អស់ គ្នា អាច រក ព័ត៌មាន ទាំង អស់ នេះ បាន នៅ គេហទំព័រ www.longbeach.gov ចា ហើយ បន្ទាប់ ទៀត នេះ គឺ ជា ព័ត៌មាន ស្ដី អំពី កិច្ចវសាន ចា ឥឡូវ នេះ សម្រាប់ ទី ក្រុង Longbeach យើង យើង មាន ការ ចាក់វ៉ាក់សាំង គឺ បាន ចែក ជូន ទៅ ដល់ ក្រុម Phase 1B Tier 1 ហើយ ចា ក្រុម ទាំង នេះ មាន ដូច ជា អ្នក ដែល មាន អាយុ ចាប់ ពី 65 ឆ្នាំ ឡើង ទៅ ទី 2 ដល់ ទៅ ឲ្យ អ្នក ដែល មាន អ្នក ផ្ដល់ សេវា បន្ទាន់ មាន ដូច ជា ប៉ូលីស អ្នក ពន្លត់ អគ្គិភ័យ សេវា វេជ្ជសាស្ត្រ បន្ទាន់ ឬ ពួក យើង តែង ទៅ ហៅ ពួក គាត់ ថា អ្នក បើក ឡាន ពេទ្យ ចា ទី 3 ជា បុគ្គលិក ឬ មួយ ក៏ កសិករ ផ្នែក អាហារ ឬ ផ្នែក កសិកម្ម ចា ទី 4 គឺ ទៅដល់ អ្នក ផ្នែក អប់រំ ឬ ក៏ អ្នក ថែ រក្សា ក្មេង ចា ហើយ បន្ទាប់ ទៀត នេះ គឺ ជា សំណួរ ទូទៅ ដែល ភាគ ច្រើន លោក គឺ លោក អ្នក តែង តែ មាន ចម្ងល់ និង ចង់ ដឹង អំពី កិច្ចវសាំង ឬ មួយ ក៏ អំពី វាក់សាំង ការពារ ជំងឺ COVID-19 ចា សំណួរ ទី 1 មាន អ្នក គាត់ សួរ ថា តើ ហេតុ អ្វី បាន ជា យើង គួរ ទៅ ទទួល យក កិច្ចវសាំង COVID-19 នេះ ចា គឺ ដើម្បី ការពារ ខ្លួន អ្នក និង គ្រួសារ របស់ អ្នក ចា ហើយ វា ជួយ បញ្ឈប់ ការ រាតត្បាត និង ជំងឺ COVID-19 នៅ ក្នុង សហគមន៍ យើង ចា ទី 3 អ្នក នឹង ជា គំរូ ដ៏ ល្អ សម្រាប់ មិត្តភ័ក្តិ គ្រួសារ មិត្ត រួម ការ ងារ និង សហគមន៍ ទាំង មូល ហើយ សំណួរ ត ទៅ ទៀត សំណួរ ទី 2 មាន អ្នក គាត់ សួរ ថា អ្វី ដែល យើង អាច ជឿជាក់ បាន
vaccine COVID-19 nè. Chà, cứ vaccine COVID-19 nè, bạn được tua ca ảnh ưu nhát, ở trên pra phí cổ xuống ở sở tật thàn, nâng ở hàn này hạ đoạn ẩm rịch hoa dương, rung mùi gồ cái hạ FDA, chà. Hay FDA bạn thua ca phí nất dàng tân rấn tam sở tông đá, đà miên rời dạc phê chì trang tu sở bọt mô hói. Chà, khuyên cả thuê pro hê rung mùi rung lông chùm nợ nhà lời. Chà. Ok, hai xâm nô bình to tiết, xâm nô tiết bấy, miên đã có xua tiết hói. Thà, táo dương ách chạm vạ sang COVID-19 NP nè. Ở xâm tổ, ta dương ách chạm sang COVID-19 NP chùm mùi khía đại dương chạm vạ sang xên tiết đại tệ. Chà. Trời tục chẳng lọc đập buôn ngay đại dịch nìa, cứ miên đây thà bà dương chạm vạ sang xên hào ấy. Nút, cứ dương trời chạm đập buôn ngay còi một sần tự dương ách chạm vạ sang COVID-19 bạn rư bà chạc năm COVID-19 rồi hói cứ trời rong trăm dàng tịch nát đọc buồn thứ ngày rồi từ nè ách tới chạc bạc sang xem tịch bàn hay nế chì cái hạ tầm qua chì phía xa ông lấy là dương mặt đọc sông trên phì website UCC chà chà hay xâm nô tịch buồn kì cái xu thế ở tá và sang cà phê chủng ngữ COVID-19 này trời chạm phần màn đỏ chả nhưng sau mình chạm than là hạ rốt âm với dưỡng miền cầm hôn pí cầm hôn đồng bốn này quạt bàn phần lực và sang cà phê chủng ngữ COVID-19 này hay và thằng pí nắng và sang thằng pí nắng cứ chỉ và sang cứ chỉ âm RNA thằng pí chả hay cầm hôn thằng pí nắng miền mũi tim mũi cầm hôn Pfizer TP Moderna chả hay cầm năm đại mẫu bị cầm hôn ở Pfizer cứ sầm rập chắc mình nữ đại quật trơ miên là dự chặt bị đập vào mũi năm lần tới hay chặt mặt trơ chặt bị đón chặt lực tim pí cứ nơi mà hay mũi thứ ngày cày mình tập bị quật ở từ tuổi ban bị lực tim mũi chả hay sầm rập cầm hôn Moderna trơ miên nhẹ trơ miên là dự chặt bị đập vào mũi năm lần tới hay chặt bị đón đôi khía chạy lực tí phí nâu mà phay phẩm bấy ngay khói bằng tốt bí tật tùa bán bí ca lực tí mùi. Chà. Anh ấy chỉ website chỉ là xa ông lấy đại dương bán tật tùa bí website CDC đi khía. Chỉ bỏ rộng miên ông bí cầm hôn Pfizer bí bạc tăng COVID-19. Chà. Nhi chỉ website đã bỏ ở CDC đi khía đại này dây em bị cầm hôn bảo đảm viên em bị cầm hôn Moderna bị vạ sang COVID-19 ok hay xâm nô tì pram cái miên nạc gót xu thá ta vạ sang COVID-19 miên bật sơ tập hiệp dạng nè chấm phu cầm hôn Pfizer cái bàn nèo chia sạp bàn thá gót bàn bị phiệp thá cầm hôn Pfizer cứ ca phía vã sang này mà bị cầm hôn Pfizer cứ ca phía bán đo từ cao sắp răm phía rồi bị ca chlo chả hỏi xâm rạp cầm hôn Moderna cứ ca phía bán cao sắp bốn chạch mùi phía rồi bị ca chlo chả khi chả hay xâm nua thì phần mùi mình cái xưa thế ta ở với đây dương cua xong qua mơ bình to vì nét ban tự tua ca chạm vào sáng hỏi chà nét nâng ác miên ở rong tha mình sử dụng luôn rồi dạp bị khá lấy đôi chì ở không lăng chư các bao chư sạch đông rồi nghe nhẹ đại luôn nâng chư nơi gần lấy đại dương ban chạm vào sáng chà hai bất tạc cam nút vì ác nâng miên rồi dạp bê mà thằng ngay tập bị thằng ngay hai bất tạc cam nâng chỉ thôi mà đá vì ai cả miễn chỉ vừa xét bình tốt vì ca chạm bạc sang lực tiết bì hào vì chè hay bật tạc cầm nó rừng mùi có sai phách nó cứ vì chỉ lọ ca là ồ đại miễn đây thà riêng cài đã bỏ dương cầm phung thuốc cá nâng cầm phung bóng cát bạc bọn cà phê riêng cài đại ai nâng bạc chăng nâng chung ngữ nịp bàn chè hay bật tạc cầm rừng mùi có sai phách ní cứ vì chỉ ca thông bạc đà bật tốt bì nhẹ để có chạm bạc sang hào ý. Chà.
Hãy xem nô bật tốt tiết, xem nô tiếp làm phở. Đại cái sự thả ta, dương cua tại nơi đã xa ca cùng lệch bị khí nâng phẹt má rồi băng cà phía một đại lệ tê. Chà, cứ dương cua tại nơi tại phẹt. Chà, cà phía rồi băng cà phía một ní chìa recommend bị khăn CDC. Chà. Khi, chà, dân nè tầng ốc ní á. Lấy từ sắp nâng cái hạ tầm phố ní đầy nẹ tầng ọc nế bàn khơi ní cứ dừng ách khó rưu mùi cơ từ chô tam cái hạ tầm phố ní đồng bây thơ cả chốt mua rong chấm cả chạy bạc sáng nơi bê ná đầy đo về nẹ tầng ọc nế nhưng xong tôi chạy mà xa tiết lấy từ sắp ở prám và mùi tí prám và mùi xôn bún và mùi bây và mùi hay chạy lệch vào mùi, chà, cứ chạy lệch tù sắp xâm rập cho chúa chạy vạ sáng COVID-19 hay website và tọp tiết nữa chà, website và tọp của tờ cổ rốt này nữa chà, cứ chìa kê hạ tùm bố xâm rập phụ dương ách rộ mớ thả ta miên vạ sáng mà đo hai rừng nâu hơi nhà tặng ọc nên miên sơ tự tùa ca chạy vạ sáng đài rừng có ọt chà, hay nè tầng ốc này ách rô phô rô miên tầng ốc này bán nơi kê hạ tầm phô www.longbeach.gov/vahlb cứ phô rô miên tầng ốc này nè tầng ốc này ách chụp bàn tầm website này đặt bây giờ rô phô rô miên hay chà hay chỉ ở hay website của lương hàng lớn ní cứ chỉ website hay nằng website nằng bay cho tự đo nông cây hạ tầm phố lại nơi cả đà ní chà nằng bay cho mua hay dương nằng ai tự ban phô đồng miến nằng tên ná đại vạ sang dương mật đò chà nhóm xong recommend ai nẹ tầng ốc ní cho tự nông website ní nằng bay nẹ đại quật mình toàn ban tu ban vạ sang tê, chả rưu môi gần nẹ đại quận tâm ban tu vạ sang tầng tìm môi tầng tì phí tế quật cu tà chô tà khăn website ní đậm bây cho chú môn nông ca rong chăm tà tu phò rộng miền chả hay phò rộng miền xem tiết dương nâng giấy ổng phí cát rưu môi gần chấp chùm núi phì rốt đo bà chia chốn cùng lòng phế sẽ được kịch cho thôi chả hay rút nít thì chỉ rút cát nâng cân chấp ở chùm núi bị rột rư dương ách hào thà stimulus debit card tại sao thạc bị ca chùm núi bị rột lưu tiết bì nâng nhạc khác quạt nâng trời ai tập tùa bán chỉ check hay nhạc khác tiết ai nâng trời tập tùa bán chỉ debit card chỉ cát đài miên nâng lơ rút nít sạp xong nhạc tăng ọc ní đài mình toàn ban cần chọc thả bị cá xong cho từ chạy mơ từ ở mailbox rừng mùi bọc xong bột phải dừng từng ốc này chỉ riêng loạt ngày bố thà nẹ khát quạt ách vô cho lõm thả ní chìa cần chọc bỏ rộng miễn sai bình dự cam hỏi sai bình dự cam chà hỏi nẹ ách được bỏ về chào chà xong bởi giác hay xong bạc dụ nâng chú đầm nâng đo tè xong tổ xong prap nâng chú đầm nâng đo nẹ tè rồi bỏ nẹ tầng ọc nế chì bì xe nẹ đại quật tay tài chô từ mơ chạy mơ bọc xong bót rồi mùi gầm mơ bọc chư nâng chà chì riêng rõ đồn nâng đâm bây con mình kè bị đằng đáy rụt bà sân rồi là xa ấy bà sân chì quật trở lõm thẳng à nâng chì xong bót xa nhờ cam rồi mùi xong bót bia ấy quật bọt cháo lần chân tức đôi mình lấy thà nẹ tầng ọc nế bọc cháu đôi thà lôi đà chùm núi bì rốt nâng rồi đời xa ấy bật sân dương bật bóng hào ấy cứ dương mặt ọt ách apply rưu mùi cơ sân xông cắt mấy bàn tê chà chân xông bật giá tầng ọc nế ok chân nẹ tầng ọc nế nế cứ chìa website iOS chà nẹ tầng ọc nế ách xoay nhờ rốt bò rộng miến ông pi cát rưu mùi gần dọc chùm núi bì rốt nế OK, hay tập tiếp này cứ chia phần mềm để mình cắt chạy computer, năng đồng internet đặt cái thay, xem rap chia chun để runner đi còng lòng bị trường. Chà, nè, nè để một môn cứ quạt bàn môn. Chà,
Rồi chùm nguồn miên cùng nót xâm rạp công tơ nâng đông internet để ách bà internet tại ách cực lại rồi dạp về mùi chân nặng. Chà, hay cảm ơn thí ní, nơi tì cổng lộng bệnh dưỡng, cứ dưng miên láng cứ xâm rạp chui nẹ đài trời ca computer xâm rạp bà chia chăm mạch đôi chìa xâm rạp riêng, xâm rạp thua ca, xâm rạp ca nghe y xinh xinh chị đàn. Chà, nẹ đài ách miên sơ tật tu bán, គឺគាត់ត្រូវតែជាអ្នកដែលគាត់មានចំណូលតិចឬមួយលោអ៊ីនខាមហ្នឹងនិងជាប្រជាជនដែលរស់នៅទីក្រុងឡុងបិចចា៎ហើយចាំបាច់អ្នកត្រូវមានឯកសារបញ្ជាក់ពីចំណូលនិងបញ្ជាក់ពីអាស័យដ្ឋានរបស់ខ្លួនរស់នៅចា៎ហើយនេះជាលេខទូរស័ព្ទដែលយើងអាចខលទំនាក់ទំនងបានសម្រាប់ការចែកកុំព្យូទ័រនិងដុំអ៊ីនធឺណិតដោយឥតគិតថ្លៃនេះចា៎ ទូរស័ព្ទទី1គឺជាទូរស័ព្ទបុគ្គលិករបស់ UCC ដែលគាត់និយាយជាភាសាខ្មែរចា៎ហើយលេខទូរស័ព្ទមានមានប្រាំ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 
sing chong suon at offney I call molly to a sub UCC young toll. I mean, late to a sub pram from moy p, from boon, pram pram. Okay. Hi, okay. Yeah, net, ចានេះគឺជារូបថ្នាក់រៀនរួមរបស់លោកគ្រូដេវីតនៅ Look group on green room, watch more look through the wit, ban record with all and by iron look me re and car room, robot not quat. Got doji a concert of quatting off from look no me re and romney. Doi net and off near at a hat re and be there. Doi move with all about look through the wit, nee. A jar. The boy I net and off near know the means of a field or the off near, jar. Some joe room than off near. Way to the flow, how low can you go? Can you bring it to the top like it never stop? Can you bring it to the top? One hop, right foot now, left foot now, y'all. Cha cha, real smooth. Turn it out to the left, take it back now, y'all. One hop this time, one hop this time. We're gonna get funky, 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 funky. Everybody clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. All right, now, we're gonna do the basic step. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, let's stomp. Left foot, let's stomp. Cha-cha, real smooth. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, let's stomp. Left foot, let's stomp. Cha-cha now, y'all. Now it's time to get funky. To the right now. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. One hop this time. Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left, slide to the right.
Crisscross, crisscross, cha-cha real smooth. Let's go to work. To the left, take it back now, y'all. Two hops this time, right foot, two stumps, left foot, two stumps, hands on your knees, hands on your knees, get funky with it, oh yeah, come on, cha-cha now y'all, turn it out, to the left, take it back now y'all, five hops this time, right foot, let's stop. Left foot, let's stop. Right foot again. Left foot again. Right foot, let's stop. Left foot, let's stop. Freeze! Everybody clap your hands. Come on, y'all. Check it out, y'all. How low can you go? Can you go down low? All the way to the floor? How low can you go? Can you bring it to the top? Like you never, never stop. Can you bring it to the top? One hop. Right foot now. Left foot now, y'all. Cha-cha real smooth. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. One hop this time. Reverse. Reverse. Slide to the left. Slide to the right. Reverse, reverse. Reverse, reverse. Cha-cha now, y'all. Cha-cha again. Cha-cha now, y'all. Cha-cha again. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. Two hops, two hops. Two hops, two hops. Right foot, let's stomp. Left foot, let's stomp. Charlie Brown. Hop it out now. Slide to the right. Slide to the left. Take it back now, y'all. Cha-cha now, y'all. Oh, yeah. មុននឹងស្លេះកម្មវិធីសុខភាពនិងព័ត៌មានថ្មីៗក្នុងសង្គមដែលរៀបចំឡើងដោយសមាគមសហគមន៍ខ្មែរ UCC នៅពេលនេះយើងខ្ញុំសូមជូនពរអស់លោកលោកស្រីនិងប្រិយមិត្តទាំងអស់សូមបានជួបតែសេចក្តីសុខចម្រើនសុខទាំងផ្លូវកាយនិងទាំងផ្លូវចិត្តជានិច្ចនិរន្តររៀងទៅសូមជម្រាបលាជួបគ្នាម្ដងទៀតក្នុងពេលដ៏ខ្លីខាងមុខនេះសូមអរគុណ